Pripo plat. Kiri, Dira. Caranya di mana? Tahu kapan? Terus sudah datang guys. Jadi dia mobilnya S30. Gitu sih. Udah itu aja penjelasan. LCI mantap. Coba liatin dong. Saya agak ngeri kena. Cowoknya kenapa lu lihat hijau anjing? Enggak, ini tuh di wrap gitu. Jadi bisa kalau jadi hitam bisa dibuka. Bunglon. Ya, kalau ini Iya. Sih. Kalau cahaya warna Pinin dulu. Kalau nggak kena cahaya warna hitam. tapi kalau Lihat. Ngeri banget kan. Racik ya, gue bikin jamu racik. Ini langsung. Ini cat apa? Enggak, ini wrapping. Kita pakai tritek. bring more woman. Bemo ya. Bemo ya. Bring more woman ya. Ayo masuk ke mati. Lihat dulu tuh ada lipsnya. Wow, mengerti sekali saya ya. Terima kasih. Ada makanan enggak? Ada, aman. Udah disiapkan. Apakah ada taichan Ada. yang menembusku? Ya ini gitulah guys. Dia tuh B4 berapa sih? B48. B48. Ya. Mantap. 3 jam aku kesini guys. Udah tuh kok malu ih. Malu ya. Udah biasa juga lu. Pakai apa nih, Opa? Mana apa-apanya udah ada tua. Yang depan 2020 berapa 2022. Cuman masih tebal. Ngapain nunjuk ke gua? Nggak usah. Sono. Lu lagi jelasin speknya kan? Iya. Nah, boleh. Kalau mesin kita paling stage 2 plus ya full system, open air intake, kemudian coil, ring map udah pasti. Iya. Turbo pipe, charge pipe dan lain-lain. Oh, ini udah Ini pakai udah turbo udah mati. BM3 kita. Ring map-nya. Boot mode 3. Iya. Sih. Udah selesai. Terima kasih. Beribet gue tau. Boleh dibuka pen tolong pen? Rubbernya dia force carbonnya ini aja. Force carbonnya iya. Ini jadi basicnya stainless tapi Dilapis ya. Yes. Karena kalau pakai force carbon full makanya kurang tepat. Iya lah. Kecuali buat style. Pengantarnya bawa aja sweatnya. Bukan, kita retrieve. Bawa standarnya ada di rumah. Nanti sekalian dikirim aja semuanya. Buka aja tolong. mulai dari Yang Berarti depan. jok Jok retrieve. Tapi ini kita versinya baru. Oke, boleh. Tutup Udah, lagi. ini udah sesuai dengan perhitungan banget lah. sesuai culture ya. Yes, sesuai dengan alirannya lah. Kali ini running juga ini bisa gonta ganti warnanya. Aman, biar tahu. RGB. Iya, nggak tahu gua. Bisa lagi warna putih juga. Tinggal di setel aja di HP. Yang punya kan si bos. Siap. Oh di roll ya? Enggak di roll. Itu emang standar gitu. Standarnya emang Emang kelipet kayak gini. Wah keren ya. Emang kayak begini. Emang kayak BMW pun E36 kayak gitu. Semua BMW. Mantap nih. Kita nggak main roll-rollan karena kita masih ngejar fungsi ini dipakai daily soalnya. Pakai daily. Yes. Ini
service record tunas, BMW tunas. Bingung gue Jadi ini sih, service record dari baru pun ada, jelas. Nggak ada record banjir ataupun tabrakan. Boleh dicek. Boleh dicek ya bautnya, masih pabrikan belum ada buka-bukaan bulbar. Tuh masih ada garis-garisnya semua. Barang bagus punya lah. Ini baru ganti oli kok, jadi nggak usah ganti oli dulu karena baru banget 2 bulan yang lalu. Berapa? 2 bulan lalu. 2 bulan lalu. Di kilometer berapa ya? 55.000 nggak salah. Sekarang baru 59 ya. Apa? Oh ini. Nah, ini namanya ban. Apa? Terus jelasin dong. Sasar. Oh, ini kali ya. Biar yang ngerti-ngerti nih. Agak bocel dikit ya. Mana? Oh iya, sama di sini. Di belakang ada bocel. Udah dilempar. Lempar, Bu. Ayo lelang. 350 kita lepas sekarang lah. Rugi ya gue yang ngentot. Sini Cel, tengahnya Cel. Boleh makan? Wah. Kan kamu yang minta. Iya. Hai guys, balik lagi sini dah aku. Setelan bobok banget ya.